Ya, selamat kitai betemu baru. Selamat begulai, selamat ninga ke cherita ba Dian Linai Channel ke pagi tu. Nyadi pagi tu angka siti tu aja ulih dikenatai ke aku nyadi ba Panggau pengingat enti ku sempat bisi ku ngenatai ke siti lagi. Tang enti ku enda angka tu aja meh ke sehari tu laban kemari ku udah ngenatai ke tiga cherita ba Panggau Pengingat. Yah penatai aku ke sekali tu ka nampung ke kita cherita Bungkung ba tusun ke 43. Amat panjai cherita Bungkung tu. Nyadi tusun ke 42 nyin kemari cherita Bungkung deleka ka aku naka bala ke ari rumah Empeliau. Iya nya tuai rumah Empeliau enggau Taji. Sida ke ka nunu rumah Igu laban ke nyau bisi dendam, nyau bisi laya meh nya. Enda entu mujur sida iya. Ansi pemati nyadi pulai sekali tu ka tuai rumah Empeliau enggau Taji aja. Nyadi. Kenu ku cherita, bungkung laban sida sigi enda ngandal ke bungkung laban bungkung tu sigi temu sida enda tegal enda kering nyadi iya nya lalu mulai kediri empu dulu enggai ke bisi hal bisi nama utai nyadi lagi iya enda terari kediri. Pia deh ko nya kebuah ngasuh bungkung nya rari dulu. Nyadi nama deh datai sida derumah din tusah ti meh orang ke derumah meda pengawa sida iya ka dikereja penda mujur sida iya penyau meh tinggal. Agi ga sida tu ngelama tu udah suah enda tinggang penusah tiga iko orang ke udah mati ba rumah sida iya nya orang ke dikarap orang ke tegal kering nyadi anzi nya nyau ke empat iya. Nyadi kenu ku cherita maya nya ka tuai rumah enggau taji nya aja agi dikarap ke. Udah ga sida tu bisi laya enggau rumah igu sema jaku rumah sida iya bisi dalah ke munsuh bisi diserang orang nadai meh rumah igu ka nulung laban sida iya ti udah bisi laya udah bisi dendam enggau orang ke ba rumah igu. Amat tu amat pama laya sida tu. Ketegal bungkung. Ari runding bungkung laban bungkung tu endang sigi dasuh Bungai Nuing baka nya. Amat pama ga tudah aki kitai bungkung tu suba. Nyadi kenu ko cherita maya nya nadai ku enggau meh utai ke udah nyadi baka nya. Nyadi pemati Anzi bangkai Anzi enda dibai sida iya. Angka sida takut ngambi nyekin. Nyadi bungkung lalu diau jenuh ba rumah nya. Iya bejaku enggau bala entua iya enggau bini iya nyadi bungkung tu madah enggau sida serumah iya dia. Kitai meda bala kitai ke dikarap ke ba rumah tu nyau udah majak nadai. Nyadi ke engka iya ke bisi daripada aku. Ka entua aku enggau unggal taji nya aja. Ti sema bisi nama-nama utai ke nyadi pegila lusa ba rumah kitai. Nadai kitai tu tekering tetan ke rumah kitai. Laban da pelaba ka aku rumah igu sigi udah enggai nulung kitai. Laban kitai bisi hal enggau sida iya. Nya meh enti ulih. Anang ngaga hal ke baka nya. Anang ngambi pemutus ati kediri empu. Tu baka iya. Bisi enda penyalah, bisi enda penusah kitai tu daripada aku. Pia deh ku Bungkung. Nyadi maya nya kenu ku cherita Bungkung tu tadi ke berandau enggau sida dia, orang dia bisi ga mending ke jaku Bungkung tang bisi menda. Taji laban ke nya udah pedih amat ati laban pengawa sida tu tadi udah dikaum disetuju ke sida iya magang tang ninga tebah bungkung nya tak ngajar sida munyi nya. Dia meh taji lalu muchau iya tadi mut kediri iya. Tak nadai utai ke ulih ba bungkung nya. Jaku aja ke bisi. Enti amat tegal enda iya rari suba lebuh maya kitai ke bisi bekerakal belaya enggau orang rumah igu. Nama tak ngelari kediri. Jaku kering enda, pandai enda ngajar kitai. Tang meh penemu pengering. Pemintar bangat nadai sekali. Malu nyadi melantu tuai rumah enti baka nya. Pia deh ko taji tu tadi. Nyadi bala ke bukai dia ninga ninga taji nya ke munyi nya. Kenu ko cherita. Nyadi nya ke puas puas jako nya tadi nyu datai ba tuai rumah empeliau empu madah ke melantu iya nya tak nadai entu guna melantu utai baka nya. Iya ga jadi enggau anak tuai rumah. Penemu ga nadai, iya ga takut, pengering nadai. Ni ke dikandal nganti tuai rumah ngetan ke rumah tu. Pia deh ku jaku orang ke ngenatai ke nya ngagai tuai rumah empeliau. Beduduk ari sida ke enda enda betul enda ngam enggau orang rumah igu enta deh. Nyadi bungkung tu lalu ngajar sida iya. Sengaja bungkung nya deh. Ngambi sida tu ke pedih ati ngagai iya sekali tu. Nya nama deh meda baka nya kenu ku cherita laban jaku nya ke udah datai ba entua bungkung nya empu. Nyadi entua iya nya enggai enda ngajar menantu iya. Laban kebuah enggai enda ngajar menantu iya nya tadi, enda ngasuh mantai ke utai munyi nya ngagai taji laban taji diatu benung pedih ati, iya sigi enggai ninga nya enda alah kitai tu nyau belaya ila. Pia deh ku entua iya. Nyadi bungkung maya nya kenu kerita alu ngering diri, ngigang diri. Uish! Taji nya aku ukai nya nganu iya. Aku udah manah ngajar sida iya. Ngambi kena belaya, ngambi ke begulai enggau rumah igu. Iya enggai ninga jaku aku. Iya aja ke kering. Pia deh ku Bungkung. Anang, anang igat, anang kenya deh. Iya enti taji nya ninga deh munyi nya. Iya benung panas diatu. Enggai iya. Deh meda bakih iya Anzi. Sida laku mujih galang sebab udah nadai magang. Nadai kala meleka sida nya. Nya ati iya tu chukup pedih ah. Anang dek ngaga jaku kena menuku nyebut utai kena menuku ba mua taji ngai ke dinga iya. Enti ba aku tu aja igat nadai ngachau. Pia deh ko empeliau. Uish. Takut ke gamal baka taji nya aku tu. Iya empai menemu aku. Iya deh ko bungkung. Nyu mupuk bungkung tu ngigang kediri. Anang igat. Pia deh ko tuai rumah empeliau. Nyadi meda tuai rumah empeliau majak madah ke anang. Iya pa lalu ngaga diri ngelingkang. Ni taji bangat ta menyai aku ari belakang. Enti iya amat kering kitu keh. Pia deh ko bungkung. Iya empai menemu aku. Nyu ngaga ulah bungkung tu dia. Meda baka nya bini bungkung iya ke nama ngayan iya tadi anak terungah. Anang bungkung anang baka nya deh enggau taji iya munyi ku apai nya tadi benung ringat nya diatu deh bala udah mih mati magang. Iya pama iya baka nya enda entu ka ngelak ke orang iya. Atai udah nya ke pelih ati sigi dibunuh iya orang. Kami nemu amat perangai taji nya. Pia deh ko bini iya. Ish. Mati sekali aja. Nadai aku tu takut. Lebu aku tu datai ari jauh datai ke nempu kitu enti aku tu nyu takut munyi ku sida iya nya. Pia ga ko Bungkung. Bungkung tu ngiga sida pedih ati sekali tu. Nyadi udah chukup nya maya iya ka bebalas. Maya iya mantai kediri nadai ngachau dua iko nya aja orang ke kering dia pia deh ku iya. Nyadi Bungkung tadi. Alu pansut keruai kenu ke cherita lalu ngangau ke taji. Nya nama deh tak rauh-rauh iya ngangau ke taji. Taji te teninga iya ngangau laban kena sigi agi pedih ati. Taji lalu belanda ari nyin. Kenu ke cherita taji belanda kiya enda mai duko laban ninga nyawa ke ngangau te nyawa bungkung. Nadai nya. Mansa ni bungkung nya. Pia deh ku iya nya. Temansang meh ngagai bungkung kiya kenu ku cherita. Nama deh unggal. Temu deh aku tu empai nyamai pedih ati dek tengangau beketu. Amat ka deh unggal. Pia ku Taji. Eeh. Nadai ga aku tu entu enggai deh. Enti dek amat ka. Nadai entu milih aku tu unggal. Pia deh ko. Bungkung. Meda baka nya. Dek tu. Enti aku enda nangi ke dek tu melantu tuai rumah. Dempa aku mata dek empai mumbau. Pia dek ko Taji. Anang pia unggal. Kitai empai nemu bulu pangan diri. Tau ga enti ka nguji makai aku tu mata diatu unggal. Tu aku nyudah ngering diri, nyudah ka pia deh ko Bungkung. Bungkung lalu bepegai ba pemanggai ruai sida tuai rumah beliau nya empu. Ruai sida iya laban ke ari nya pansut ngangau tu deh. Nyadi kenu cherita besai diri kayu pemanggai nya nemu kita utai ba pemanggai macham utai ke dipanggai ku dia. Kekadang lanji bisi, tikai bisi macham te ginti macham meh. Ukai gintai nama tu bubu mu iya kena retan gah dia magang nya. Nyadi kenu ku cherita maya nya Bungkung lalu maut pemanggai endur iya pedih ati deh. Terpaut peda patah pemanggai nya. Ukai tang ngapa pemanggai nya kayu tebelian nya tang meh patah. Nyadi kenu ku cherita maya nya patah pemanggai nya tadi taji lalu ngambi papung ke sepiak patah nya. Iya perlu ngembat nya ngagai bungkung. Kenu ku cerita, kena ngajal bungkung, iya ukai ka munuh bungkung kenu ko. Ngambi bungkung ke badu lisa-lisa, ngambi ke badu nyebut utai sengapa. Pia deh ko runding tudah taji te. Tang meh bungkung demat enggau nya kenu ku cerita, tak enda kena lancat bungkung tu. Nyadi meda baka nya demat iya baru ba kaki kenu ko. Nyadi bungkung lalu nanam ke betih iya sekali tu. Tedemat betul amat ga ngena betih. Tang ukai ba betih bungkung ke patah. Nyau tebelian nya kena ngemat nya ke patah. Dia meh taji kenu ku cherita alit amat ati. Nyadi bungkung perlu nangkap taji tadi enggau jari kiba. Tergantung iya tangkap iya ba rekung deh tergantung ke atas. Peda nyuka nyeral. Dilah tudah taji nya. Nyadi empeliau tu tadi meda seduai taji ke belaya ngemalat nya kenu ko cherita. Iya perlu ngerara anang baka nya igat anang bunuh diri sebala pia deh ko empeliau tuan rumah empeliau. Nyadi kenu ko cherita maya nya bungkung lalu ngenggam rekung taji nya ngasak amat pansut panjai agi dilah iya. Tang nadai beleman. Udah nya. Empeliau enta dek lalu belanda ngagai Bungkung ka ngerara seduai tang ma Bungkung lalu nikau ke taji nya ke sigi udah nyerau dilah ngagai tuai rumah Empeliau dia. Nyadi tuai rumah Empeliau lalu tentang maya tuai rumah Empeliau tentang kenu ku cherita iya lalu mansang ka ngendit tuai rumah Empeliau kin. Nyadi tuai rumah Empeliau ke tentang tadi jampat enda nyau angkat baru enda ulih endit iya. Nyadi meda baka nya, apu tang laban aku deh igat pia deh ko. Tuai rumah empeliau nadai bigi igat. Kitai tu empai bekelala enggau pangan diri anang tak bigi igat pia deh ko. Bungkung tadi meda seduai entua iya nyeka belaya pansut magang ke engka sida ke serumah dia nguji ka ngerara. Tang meh sida ke nguji ka ngerara nya tak dibiau ke bungkung enggau jari iya kenu ku cherita. Tak enda entu nyamai sida iya tepelanting jauh amat. Nyadi pia mega Ngayan mansang ngagai bungkung pe meda ka belaya enggau apai enggau apai iya deh enggau apai Ngayan. Dia meh Ngayan tadi lalu enda nguji ka narit bungkung Ngayan pe ketik ke bungkung lalu pelanting ngagai apai iya kin. Peda Ngayan begaring luput. Bansa ni ngurih indu. Nyadi kenu ku cherita. Nya baru tuai rumah empeliau tu nyau pedih amat ati laban ngayan deh nyau luput laban bungkung. Ari nya meh seduai tadi tak enda bepantap enggau duko seduai tu kenu cherita tak bibat. Bendar seduai bibat betumbuk dia tak bela enda kena. Alit enda ati empeliau tu tadi nama kebuah bungkung tu tak enggai kena laban enti nitih ke maya sida ke belajar ukai enda. Tuai rumah empeliau tu guru kuntau sida iya nadai endar bungkung nya. Nyadi maya tu iya ke belaban enggau bungkung, bungkung tak lanchat amat tak enda ulih kena. Nyadi pia mega tuai rumah empeliau nya maya ke kena tumbuk bungkung enda meluput semina sedanah aja surut tedandang iya. Tang utai ke disepik. Tuai rumah beliau amat balat tumbuk bungkung tu. Enti ukai iya sigi terus iya. Pia deh ko nyadi tuai rumah beliau tu kitai nemu iya mayuh amat utai dikembuan. Nya meh iya nyadi guru kuntau orang suba. Nya kenu ko cherita bendar amat meh seduai belaban orang bukai ke mansang kiya pan. Nyau. Bendar ngerara seduai iya tang ke engka sida ke mansang kia tan nadai entu tan laban bungkung tadi. Nyadi meda baka nya kenu ku cherita dia meh ngayan lalu ngemai bala sida iya bela indu dia meh indu sida serumah nya bepadah ngagai rumah igu laban sida ke dia bisi hal. Nyadi kenu ku cherita ngayan nya bepadah kin nemu meh sida apai tu sida taji tu suba bisi hal enggau rumah igu tang meh laban penusah tu ke balat amat nadai endur bepanggai bukai nyadi ngeruntuk kediri ngayan enggau indu sida serumah nya. Mansang ngagai rumah igu kin. Nyadi maya nya datai ba rumah igu ngayan enggau sabak-sabak madah ke apai iya belaya enggau bungkung enggau entua iya te benung bibat benung bejamah nya din pia deh ko. Nyadi orang bukai udah nadai magang taji pen udah mati pia deh ko ngayan nya madah ngagai rumah igu ke. Meda baka nya tuai rumah igu kenu ko cherita ka ngabas kin. Ka meda jera asai sida iya. Enda sida iya empu ke belaya. Neh lapa iya deh. Pia deh ko tuai rumah igu aram igat ngabas sida meda sida kin. Nya bisi dipeda kitai enti iya asai asai. Tebunuh ke pangan diri. Awak udah mati dulu baru kitai ngerara iya. Tang enti iya agi bendar ne kelila ke dulu ngambi sida ensepi puas ati belaya sida sama sida iya. Kitai nadai ngawa nadai ngereja sida sangka sida iya suba. Aaa tu meh enti amat pintar kering lak ke berekak diri sebilik. Pia deh ko tu rumah igu. Nyadi kenu ko cherita maya nya tuai rumah igu ngemai banda, kiruh, inchun enggau lawang enda iya ngemai orang bukai tadi. Nya orang ke sigi tegal kering dia ke debai nya. Aram meh ngayan kami tu kin. Pia deh ko tuai rumah igu. Nyadi jaku tuai rumah igu ke jai enta enda minta dinga ngayan iya. Enggai iya. Maya ke bepadah ngemai ngagai banda kiruh inchun enggau lawang nya iya ke nyebut nya. Nyadi meda baka nya sida tu tadi kenu ku cherita bela betangkin ke duko magang-magang mansang ngagai rumah empeliau. Nyadi datai sida iya tu ba rumah empeliau dia sida ninga utai tebenung ke stap aja. Laban dua iko nya. Nyadi pia mega pemanggai orang ke ba rumah nya tak mayuh enggau udah runtuh depaut bungkung lebuh maya ke ngering diri deh kenu ku cherita. Nyadi lama amat dua iko tu udah belaban bela enda talah ke pangan diri deh. Laban kenu ku cherita maya nya bungkung tu. Kering ga bungkuk kati ku enda kering tulung mung nuyang tang beliau nya ngumba ne iya lanchat sereta kering agi ke beliau tu guru kuntau sigi bisi pengelampas sigi enggai telih nyadi nya kebuah bungkung tu lama amat ngelaban iya bendar amat kenu ku cherita bungkung tu belaban enggau beliau. Nyo nama deh meda orang tak mayuh datai ngagai rumah. Sida empeliau kia orang ke ari rumah igu. Laban orang ke bepadah kin tadi kenu cherita ngayan enggau bala sida serumah iya. Nyadi kenu ku cherita maya nya Bungkung sigi ngadang orang nya datai ka nulung empeliau tu ngelaban iya. Laban orang nya endang sigi menua nya sigi munsuh iya. Agi ga iya meda nya ngayan ke padah kin. Nyadi tenda mukai-mukai maya nya benung bala sida banda sida kiruh inchun lawang datai ke iya kenu ku cherita. Nyadi bungkung tu tadi laban iya meda tuai rumah empeliau tak liat dia meh lalu kechit ngagai lawang aaa laban lawang ke bisi dipeda iya dulu kini. Iya perlu ngelaban lawang. Nyadi amat lawang tu. Terubah engkechit tadi deh. Tak salah tumbuk bungkung tadi. Iya perlu ngerapat ngagai bungkung kenu ku cherita. Terapat iya bungkung. Ka dedam dedam dam iya bungkung. Tang bungkung lanchat ke nadai entu ulih dedam dam iya. Bungkung tu tadi lalu miau ke jari iya. Nyadi kenu ku cherita kering melawang nya. Tebiau iya enggau jari iya. Tesandih ba dinding din nya. Nyadi. Lawang tu tadi deh ka numbuk meh ku jaku tang meh jari iya nya laban ke rapit amat tumbuk terbiau ke bungkung aja iya lalu tandih bedinding deh lalu meriuk luput din. Apu pia deh ko antu meh mensia tu. Pia deh ko sida iya. Sida lalu besaup ke iya ngelaban bungkung nya. Tang pemayuh sida nya dia ngelaban bungkung makin lama makin mimit nyadi lawang tu tadi laban iya kena mati meriul aja din deh. Ngetu dulu iya. Nyadi meda iya ngetu tadi nya meh bala sida banda sida kiruh sida inchun nulung. Tuai rumah beliau kenu ko ngelap mula tarik enggai sida nulung rumah beliau laban udah meda lawang tu delaban bungkung nya sida nyuka nya tang kechit banda kiruh enggau inchun kenu cerita tuai rumah igu bedau kechit ngagai bungkung kia ka pesaup ke bungkung sida iya. Nyadi meda sida tu ngechit ngagai bungkung tuai rumah beliau nyurut kediri ngelak sida aja. Laban udah bendar tu rumah beliau enta deh. Nyadi bala sida banda nya laban ke kira bungas meh nya. Mansang kia. Nya nama deh. Sida ke belaban ngemendar nya ke sida ke belaban tang malu enda tulih ke pangan diri. Nyadi nyau sehari-hari nadai rapal ke sida tu maya ke belaban ke nya kenu ke cherita. Kapa enda bala ke inu indu ke dia tadi bala bini bungkung nya empu deh sida ngayan enggau bala indu ke bukai nyau beterauh aja meda sida ke belaban ke nya. Nyadi kenu ko cherita bungkung lalu berengkah manyung ngangau ke orang ke endang sigi nulung mandung iya ngelama tu. Nyadi nadai belalai agi bungkung. Iya perlu madah kediri nama bungkung datai ari menua kitai sepit nyin. Nyadi iya datai kitu kenu ku iya endang sigi minta tulung ngangau ke Bungai Nuing iya. Ni kita Keling Bungai Nuing Laja Bungai Jawa kita sigi nulung mandung aku. Tu aku diatu benung belaban enggau bala munsuh ditu. Ka bebalas ke pemati kami serumah bini aku ke udah dibunuh sida tu suba. Nyadi diatu aku udah betemu sida ditu. Datai kita nulung aku. Pia deh ko Bungkung. Nyadi sida tu tadi ninga Bungkung ke ngangau munyi nya. Uji anang munyi nya ngangau tadi. Tan ibuh ngangau nya agi ulih iya. Nya lalu empai puas dia. Tang maya nya orang nya ninga iya ngangau tak nyelai amat. Orang nemu utai ku iya orang. Nemu jaku Iban orang tu deh. Nyadi meda baka nya. Apo munsuh metu tadi deh. Nadai meh kitai nemu ngelama tu tak ditipu idup idup. Pia deh ko beliau. Kada nya tu ke ngaga hal ngelama tu. Kebuah kitai tu nyau mih mati dipupuk iya. Pia deh ko beliau. Anang kitai tu alah tundi munsuh nya tadi. Iban nya atai ari menua Iban nya. Pia deh ko Empeliau. Dia meh sida tadi sebela angkat lalu besaup ke Bungkung baru. Bungkung ke dep besaup ke sida kenu ku cherita makin lama agi makin kering agi ga Bungkung tu. Tang enda lemi tulang. Nya meh Empeliau tu lalu nemu iya tu ke belajar kuntau ba Empeliau suba endang sigi nipu ngaga diri enda pandai ngaga diri enda nemu. Ngaga diri alah maya ke besparing enggau sida iya, maya ke bejuji. Tang tu iya udah nyadi, udah dipeda si beliau nya empu, nya baru iya nemu bungkung nya ukai orang sengapa. Lalu sampi iya maya ke minta tulung tadi pen nyu ngangau ke orang Panggau Libau ke Lendat Debiau Takang Isang kenu ko. Nya nama deh sida iya lalu belaban. Mayuh sida nya dia. Kenu ku cherita. Nyadi benung sida iya ke belaban nya tadi, laban nya udah nemu bungkung nya ke munsuh. Lawang tu tadi pen nya udah gerai, iya lalu nikal baru ngagai rumah sida kin madah ke sida serumah pengawa ke nyadi ba rumah beliau din bungkung nya endang sigi munsuh. Nya ke ngaga hal kitai ditu ngelama tu. Pia deh ko datai kin magang kitai ngelaban iya. Tang siku dua anang anang nguji kering amat. Pia deh ko Lawang tadi. Nyadi meda baka nya nyau beterudus semua orang ke ari rumah igu nya datai kin. Nya nama deh sekali tu kenu kerita orang nya bela datai dia magang. Amat enda entu dipeda bungkung dikelingi ke sida iya. Tang taja pia, Bungkung lalu ngusai ke ngia amat nya. Nyadi kenu cherita maya nya Bungkung empai ngena duko Bungkung. Agi ngena jari iya. Nyadi nyu datai orang ke mantu orang ke dudi ari rumah igu nya, nya orang ke bebaik ke duku magang. Baik ke terabai laban nemu munsuh bungkung nya. Nyadi orang nya ngenatai ke nempu ke iya. Nyadi sida ke enda beterabai tadi iya ke ba mua ke dulu tadi nyurut ke nempu dulu. Kering bala sida banda sida kiruh sida inchun tu. Sema jaku enda beterabai pun orang nya. Nadai mengawa laban bela kebal magang deh. Nyadi pia mega tau rumah empeliau tang meh sida iya enti iya kena jari ka patah jari orang ke kebal tu tulang agi ka patah enti kena amat amat tumbuk bungkung. Tang meh sida lalu empai nya empai kena enda. Nyadi kenu cherita maya nya orang nya mayuh datai nya baru bungkung tu tadi nyintak duku iya. Kitai nemu duku bungkung tu ukai sengapa. Nyadi pemayuh orang nya datai ke bebai beterabai tadi. Mayuh nya sida mansang ke mua ngelaban bungkung. Mayuh nya gerebah. Mansang ari kanan ari kiba bungkung bisi magang ari belakang ari mua bisi magang tang meh bungkung tak nadai lama ngusai ke sida bukai nya. Nya makin lama makin mimit makin lama makin mimit. Nyadi orang ke indu orang ke tuai ke ba rumah nya kena dapat enda enggau belaban ke bungkung laban ngasai ke empu pia mati nganyun diri mati nya nyamai agi tang lila ke orang ke rumpas orang ke biak aja pia deh ko. Nyadi maya nya nyu ka ambih orang ke ari rumah igu nya. Nyadi orang ke regas ba rumah empeliau nya empu sigi nembu kira lama udah nadai agi laban bungkung. Nyadi sekali tu kenu ku cherita tinggal tuai rumah igu banda. Kiruh Inchun Lawang enggau tuai rumah Empeliau nya empu. Nyadi sida tu alu begulai seati sepenemu ka ngelaban bungkung nya. Laban tuai rumah Empeliau madah ngelama tu kitai enda nemu diri ditipu iya tu idup-idup. Pia deh ko. Iya tu endang sigi munsuh bisi tuju datai menua kitai kitu. Iya ke nipu kitai ngelama tu. Laban ka mupuk kitai. Enti iya berani suba, enti bangat tegal berani kering, enda patut ka mupuk kitai. Nyadi tu kada kitai ke bela bisi ditu magang raja bujang berani kitai ditu. Tembu ke nya. Pia deh ko tuai rumah empeliau. Nyadi sida alu sertai naum. Nyadi sekali tu orang ke tegal kering magang mansang ngagai bungkung nya kia. Bungkung pen kenu cherita benung sida sertai mansang baka nya. Bungkung lebuh sigi kena jugau, duko tadi endang sigi tu udah disintak enggau iya nya. Nyadi sida nya ke mansang bela enda beterabai magang, tu orang ke nadai nangi ke duko deh. Nya nama deh. Tak dedat dedat bungkung enggau duko meh nya. Tang sida amat liat bela enda nangi ke duko. Bungkung meh ke nya. Dedat sida enggau duko, enda nangi ke duko. Nyadi nyau ke puas puas kenu ku cherita dia bungkung tadi lalu ngechik ke tengah laman gin. Ngiga utai bukai ke dikena iya. Tang ba tengah laman nya nadai utai ke patut kena iya munuh orang nya. Nyadi meda baka nya tak raga tanyu dikena bungkung tadi. Nemu kita ukai raga tanyu, raga tangga. Nya laban raga tangga orang nya panjai diri umbas iya tangga sida suba enti kita nemu besai diri tangga tu. Lalu nya ke dichabut bungkung raga tangga tadi lalau ku kitai neh ukai lalau tangga. Nya tarit bungkung. Nyadi bungkung alu miau sida ngena nya. Nyadi nyamai bungkung laban ngena nya panjai deh. Kenu ko cherita sida nya enti dipantap enggau duku sigi enda telih. Tang meh maya ke demat bungkung enggau raga enggau lalau tangga nya tadi. Iya ke ngena lengan, lengan patah ngena betih, betih patah laban nya. Nya. Nadai kebal sida laban nya. Alah sida iya. Tang meh nyu kepuas-puas bala sida inchun, banda, kiruh, lawang udah patah magang jari kaki orang nya tadi nyu enda dapat ngelaban tuai rumah igu enggau tuai rumah empeliau ke agi tinggal. Nyadi kenu ku cherita seduai nya endang sigi pama la mega iya. Nyadi tu rumah dipilih orang suba. Dia meh seduai tadi lalu bela ka bedaup ke. Bungkung. Nyadi nama deh bungkung nya kena tumbuk seduai laban bela pandai kenu cherita tang meh bungkung asai ke numbuk peko getah lalu enda ulih meh bungkung nya. Bendar seduai laban orang bukai nadai mansang orang ke tuai tuai nadai mansang. Nyadi mesti enda alah dia kenu cherita amir amir jai magang pemanggai sida te amir patah. Bungkung lalu ngechit ke tanah kin baru. Naban ke lalau tangga ke kena iya nya tadi. Tang meh dua iko nya tuai rumah igu enggau tuai rumah empeliau ke dipalok enggau ragai enggau lalau tangga nya. Ni pemendar iya malok pan enda pedih. Nya ga penyelai dua iko nya. Tak enggai pedih. Orang bukai tadi patah kaki patah jari magang tak enda dibunuh iya. Udah patah jari patah kaki bala sida banda sida kiruh nya tadi udah patah kaki. Enda dibunuh empai dibunuh bungkung. Nyadi sida nya pelik-pelik meleka mata ngelila ke tuai rumah igu enggau tuai rumah empeliau ngelaban bungkung. Ka nulung ngan nyadi udah ngai nyadi angkat jari kaki udah patah. Nyo nama deh sida benung bendar lama ngelila ke nya. Tak beteritik ai mata ngai nyadi nulung deh. Ati ka amat meh tang udah patah kati ku enggau. Kitai tu pia mah ati tu agi ka enda becerita nambah ke kujung ke agi jam kitai nyau chukup ngemai tu enda ulih datai dujung agi. Nyadi peninga cerita bungkung ba tusun ke 43 teleka ka aku naka tu nyadi tusun ke nangkan ke tu dinga kitai baru. Pegila, nyadi aku minta bala kita ke bedau subscribe ngagai Dian Linang Channel tauka Panggau Pengingat Channel au subscribe kita kitu au. Ngambi kitai sama bela bekunsi ke cherita munyi ke kenatai ke aku ngagai kita uhh sekali tu. Nyadi tusun ke nangkan kitu dia meh kitai nemu ila bekeni ku enda bungkung tu ngelaban tuai rumah igu enggau. Tuai rumah beliau nya. Nya orang ke agi regas dia. Nya ulih enda nya. Aaa dia kitai ninga eh ba tusun ka datai. Nyadi kena ku ngujung jaku aku, aku meri selamat gerai, selamat bejalai ke pengawa lalu Tuhan merekat kitai semua. Nya aja. Terima kasih.